Бұлт аға бәйті ұраты жіктілің абылаңна қонна амтаннақ болар. Бүгін біхеге бобаңға қатырылды бұд өлөңкі әттіңінен кәсті біт, күнділі береге күнді көрәтшім сорғу дүгі болықтың. Күнді көрәтшілер біт, біхе бүгін әт ағылығы қағаны түңінен кәсті біт, ұстар бөлік біт. Тәй қай суатын білімін қанжыдата Иннокентий Аполлонович Федоров. Тергенігер үлелейбіт, Иннокентий Аполлонович өте күнінен. Өте күнінен. Иннокентигер бобан тұрар, онында маңында әттер балылар. Өбігілер біт, қайды қаған әретілері әті? Жомды әргеуетігер әнен көрсетті қара. Оттан білден тұрар сақалар, тоңыралар бола. Көхін сүйі сылғы әлерелілер. Оны тоңыран көбелілер, әті сәтенеге бола әтші, үксігер. Олғынан баран сайынғы кәмге әме әлерер түген нәқтір. Қайдаға мен күнен әшейбет сылғы, бұраған кәспеттер сылғы, сүйі, олару ұттын өліріндер әттерін әме қағаналылар болады. Ол қағаналылар кенлер арас немалары тұтталылар әбет. Білінге жонлар ұттын маразилмик ларидар үксәтілер. Бұлғысқа ұрабыд. Ол күнен барам бұлігін ұрақ, от, күйес суақ серігер бұлчыттар, сылғығыттар, балғысыттар үлі дейілдер. Экспедиция жоно, олар болан атон бұлтулар, табаны, таяғы, кулағы, қатловой лицензия, научный лицензия тен балылар. Оны әте қарайларғар, мен кәкке немалары, өбігілер бік немаларын кәпсеқпен барылы. Өбігілер бік болан әте соғырыңғы районларға, қотор районларға жүктелер ген балылар, өріс күтілігер. Тас қайлар анныларыттан плюс 1, плюс 2 градыстақ мұсута тақсар. Ол онына әте туыстан барандар оған. Туамет бочкаға, бүдіңгі дұғы ұған барын, ол онында темірден көбеған. Темірден көбестеқан ол нүктімдіға бір балтыра ғи әт ұлғанды қағы баққа сұтығын сөп. Тұстағуға. Тұстағуға. Уға әбетір бетінен, тағынан тұстан барынғын. Тағынан тұстан барынғын. Тұғын бәтігір ұлан кәспетті ағы ол ұраған. Кейінен болғана жонлар сөйлен барандар, сөйіні, күлі, сөйлен барандар мұтыққа ұян көбейлер, местенен. Местенен ұтшауына тағыттан қатырар, әме тұстылылар. Тағыттан қатырар, есетті болғана үкін әдері әтейе кейсір, сөйе соғыс тұрар. Қандық бағар әтінді қоңыстық қойапты? Қандық бағар әті. Үнақты сүлгі дәтін, күлдар дәттері, құлағай болдың, таба болдың, тұртас болдың, таяқ болдың. Амтана бар еббәт? Амтана, қараты олар ер болады. Қайтақ олар ер ой, ұтта сүрінден әт амтана бар болар. Әп, амтан екі снима? Үхіснима бүттен әте өлән көләгін орқақталағын ден болар. Меға мен әрдеттен бәлімнен әмін өлән көденлерің ғор бұтым. Хаманлық бобан ден болар бұ. Құта ұғат үрдігір ұллаңы бобан ден бұ. Түйет ұстолба тұруыран, онына тұхоға мастары, Сергей мастары иілін бұ манна әте қатарағын. Қатарағын. Әте өлән көң ұңырғы, үкі нема бар. Бұ үкі құғақ. Бұл үкке құғақ болғаны бастықы нематайден литрі ұға түйет минигер лосқа туғы сұрайығын. Онына әте ұнына 10-ча, 10-15 секундіға ұғанылағын. Онына кене тағығар бар қағына кене барыта бұған қалар. Сақсырға мәлі кәлбәт болың қалар. Сақсырға мәлі кәлбәт. Ол кәндеттен жәкеніне. Ол әтеғыланғын бұл маңына Сергейдерге елін
курдаган. Бо икки снима, өлөнкө икки снимата. Эти кахан бар сахнан көрөн сахын устатынан уннук бааган. Уннук бааган баран тахынан тустуугун. Бугар буспут уга укпаканыры тахынан туху аалан киллере киллере. Шөйдүк тустан баранган маннык кулхунга, оллоонга, бобаанга катараган. Тэр катарыйден ол катара буллана күнтен тутулуктах, тыллахтан тутулуктах, күнэн ара эбетер бир күн суукка, суукка дека хүрбет өчас ар. Уна буна катычы каппыт капчоной. Вяленый дядька, гамут, гордлубут, это дядька сеп, ол была оленка дин. Хорошо, но была корячий дред, я хотел жабу пьедреп, экспедиция дергаджан, раз я венки дреб, я не рекуттаджан, олор тон юремит, я хотел, олор имею тон манны конгороллор. Только киллер оленка дебеттер. Киллер была на кукура дин аттылдар. Он оленка дин, я мин ханавар, юэлер дин тултан. Юэленки дин, он тон оленка дин барбуттар. Мин бир мирне имаханым бедеретим, булчут эсэхит имаханы, бу агаях Аллах тэльбита манна куракка, уркута табахыт булчут, саха. Ол была на юэленки дилете. Он тон мин дойдувар аммага, он экспедиция жарите өлөхмәгә алданга усмая өлөнкә диләр. Бу өлөнкәне булганы өсөндүк икки суукка, үс суукка маннык кулугунга бобанга катардакка кине катычы катар. Сиге барата көтөр. Сиге барата көтөр бете үлтүрүе жер булган калар. Ону булганы ите туакка келиге угандар мас келиге ген булдырды сакалар хогочу согох тем келиде согох тем те слова сочетание барди ол согочунан үнтүннәннәр барго конроллар ол барготтар бала уаркакта ген атырыр бит эвенкилерге буллагана ол уаркакта текамин ген булыр бит уаркакта ген сакатыла текамин ген эвенкитыла. Онан Федоров был хакатылгар ол бу атын тылдары киллере хатабат. Хакатылгар элбек эвен китыла килбите. Колобора чей лёкай лёкай дилдар ди, атыр таяғы. Атыр таяғы лёкай ден ити дженнах эвен киттен килбит тыл. Лёкачан ден аттылдар киллер. Лёкачан ден. Бүлюге нехилек бар ди лёкачан ден. Эн бүгін жа бұлыргы ұрыққы тылдары етіндерден кізек істерге шөй бәді? Тыл барын тұқары омық бар. Төрет ас барын тұқары әме омық бар. Ас бар болағана омық әме бар болар. Онтан бұл маңны кәхі бігі қатаран бұрдық өйлен барамыд тұққы тұғаныңық бұл сөбе қолу бұрақ. Қандық сек? Бұл қатарылы бұт әді. Өлі әңкі. Мен білер бінен 5 жыл барар. Тоқтағаны бор тұта қоқ. Орқақта баланы қасаме оңынан сылып тұтты қоқ. Бігі бөгілер бітесе, сұғыны қатаралар ебіт. Сұғыны қатаранлар әме үлтіртенлер, ете орқақтаны күтті бұл көйен баранлар, сайыңы атыр таяқ, анам ден аттағы. Мен сақалы ананан ойығы жерден анам ден болар. Анам таяғы бұлттан баран, анам таяқ әмесік болар. Ете атыржақ егер. Беті сұйтын тұспа да үйлен ұлық қағып. Бес еліге тие сұйланар, самытынан. Оны ұланлар, ол сұйтын кірбан, ұлларын баранлар, орқақтаны, Құранақ сұғыны күтті бұқ көйен баранлар, оны саба құталдар ебет. Ити арынан. Оны лепеске дұқырдық, әбетер бұл шарик дұқырдық, оң ұстоннор қаған алдар ебет. Оны тосы екке оған баран Құранаққа ям елдер. Ол әме оңынан сылғы барар. Сұт жылар кәрелдер бұл кәлбәт, әме әстен сөп сылғы оқтан егіннен. Оны үтінді қағылық сақалары, оны кендер ұғыларын, әбенкілері, бәнлері, чөкчалары еген. Қорғы үйттен бұйған? Далғанлары, барыларын қорғы үйттен әлбәқтік бұйған тұрар. Туғастық бұн әбеттен бұманды қатарылы мен күрдіге қайыпты? Бұл өлеңкі да. Өлеңкі бұл қапчуғынай күрдік кені қымнаға сауыз. Арий бұл. Өғілдәр еген ес бұл күрдірі бін. Кенені күйеске бірақтық қына. Күйеске меннен бірар болаққа.
Ага. Кине он на минге, бейте нурку форматы нулар. Уно брон, этот курдук болан калар. Ага. Швей бай амтана, она буру амтана хаддара бейте, амтанын тупсарар курдук болар. А чё холору маннык катаран баран, рах дойдуга баран маннык иджавары, яханады чапчаки? Яханады чапчаки, унда коттоди. Ага, анартық тиен, холору бейте үллен. Эт курдук болантон дойду мактылгана тасыр бул. Да, дойду актылгана таяк этин актар жондор баалдар. Кыл таб этин, кулаха этин актар жондор, чубук этин актар жондор баалдар. Олар ине каханан ижи бар актарын сепелерин дойдуларын алыгын. 5 жыл болжок так болар да? 5 жыл, өлөнкө 5 жыл оркакта пеммикан инде эстерди. Ол онунан сул. Арый айбыт аты этешилдери бит сакалар. Мен урут бултур этим. Бем дойду бар, бияка тропомап жүгөрген улухан булчут бар эте. Улугун жүргүтте бултур этим, анна ардыгар тутуу ноктарын кебит, тутуу денети таяктар күн иссер билемелергер тутуу эскетелдер. Анна бур таяк бар болар, тыгы таяк энин бар болар, энин ден, тыгы таяк аты энин ден. Анна оглору, быйылгы ыңак бар болар, былырыңы нергы бар болар. Олар олору сууларда кына бийлине бит. Кендер ихин костабакка коннорам баран, хасыңы гүнөр астыллар эте. Оруян айбыт, ахтан баран. Эти булар булар гаттан бар. Бактериялар балыды тола. Ол онна бала ферментация барар. Ферментация бар, барар молочнокислое брожение барар. Молочная кислота. Ага. Эти кыжас жоннор куттактары орду кеңерер болар. Онна тон улганды көрөтүлүп атак вопрос. Эти ырак жондор ондуктан үтөрөлөр бит эти. Аны маны боролар бу. Бетинен тууу аалан келдер бит. Аха. Бар балыкка. Бүттө ошой. Мен себебин жондор септер жок та жанчылар. Эт тотой болар бу. Тотой бар. Эт этинен булар. Кырында кеде катта даван балак. Кырында дее чака. Булар маннык түгөн болан турур. Эти Алдан районунун суучуларга өлүкмөлөр сакалар, тогустарга барбуттар. Ону бала түргөн тарган жондор бала же. Суучулар сутан келбит жондорго өлөнкөлөктөр, эбенкелер, тогустар. Ол өлөнкөлөрдөн бесибиттер, ол гынам умнан кабихендер серепетектер. Маны кырыны хиенде. Ону ол жондор элбе конук аня хабакка жер жондор эмискечи тото хиен кабишбиттер. Онтон эти мелтоктора жаастыра инера истера харайан. Кияка килен баран сиги үлдер болла кем би корум курду күлден таксар истера сарайан өлбүт түгеннери баалдар биткен. Этендиги мен эти алдан угаяныгыр истен турар дакпын жаастыртан. Кыл таба этеди кия ярлан тем биле железо тимирам тана галерди анимела кана тибе жоңотон хамы кана тибе жоңго да чөйө алып алып бар булар ди антон бу буниманнан оңолду деп айтасың буниманнан оңолду бу тот бу эрде маган кырбабы бут бу хыталлар бу бу ити уга угулданыл бута 10-15 минут ага коротто 1 минут айтылды угаллар он эт бу тас эттен буган калар саксырга калбат орту албат тууу иңерер онтон же бу бурууга буомаңга ыян кебелер бу буобааны буллана бу муннук муннук тоголорун ухун гыналлар уну бирге баян кебелер бит мандык камантылары ухун болар буллаы мандык токурутан баранда бээбээдерин баялдар бул көрөргү курдук лабаларын мен кылгас кына быспытым онна бу манна эми эттери ийлелер бит ол бала биете бие туспа аттак онну кыннакына икебилен дем болор бит эти баар эбенкилитул болон эбенкилитул болон сеп онтон кеккеле алар умуктар бээбээдертен хороктылдар алалдар колобун лөкөй ден тылы ламмыт үйөрө көтө бии сакатыла дии жебитти эм бен кайтын ордорун сетчигине эгиде болонш мен бул бу бастыгы ниманан боростойдук деп бастыгы деп билем бастыгы нима ордук курдук та бу буспуттагар кыртык тас өттүптөн буспуттагар жөндөр энди тууганы кытын сеп же билин онда бу аспыдын кыл табетинди астан көрдөлү коеюн
Айдақ боларыз, жон туғанарын көрдік. Сейкай толуңнан күл табакені, білдәқ табакені, сачарығы. Анағы табаны? Сачарығы. Бұл саас болықтамыта, Хабаровской край территория тұттан. Мұны көрін көбігін. Тұтан тұрыра? Көрі сачарығы білдәқ таба бұлда. Бұл қайық болды әкені. Аманы болуына сағын ұстын бұғағын маңдық. Бұғағыт. Таба әтін қая бағар өттін маңдық үйлі қайықты? Қаны қая бағар өттін, тока сағын ұстын бұғаққан ада. Әті еңгелдерін еген мен ұлачым соқ, қалларын көбе әтшім. Онына маңдық ұстатынан бұғағын, ұстатынан бұғам барыңын. Бұл таға болар болады? Бұл бұстығыт, ұғын болады. Күрді бітті. Хамынны қаттағына батчары болар. Бұйшы қайық. Остан қалар? Остан сиға көтен. Туғы лейтер ламаның жәлбе жа еңерен бері ағат. Иншағай түрген батық еңерер бейтігер. Табат әуін түргенік? Аңызы білен көрін. Кем ұрдық түйістағы. Бұл туыс бейті ме сасырғаны құчыршығы аппат. Сөйдік мұндық ағылан келдер ағыт. Табат әстіген бағай әтті? Табат әубағас болар. Таяқ әті ме. Бұл тәті осынан убағас. Әті ұнақ әті кішін болар. Бұл мұндық туысты бұд дәлбе. Олақ Әтін сағын ұстың бұғылы бұт маңны күшөй байы бәлем. Хыманы бұламын түр кәләбет, онына үйлі бұраған кәбейбет. Бұруға үйеттін күн, ойық ұлттан тұл, аллара түттен бұруға. Өлем күлілге сәбірдіқтәк мастар, қатын, тәтін, үйет, терәқ, терәқтен топал. Олары тұттаған. Қаян доларды? Иннелі ақмастыр, сымалалы ақтыр. Сымалаларын амтана әкке еңен қадыр. Келдер бұролуларғы. Бұролуларғы әмет ақсар әбет сымалалары. Ол ең бұл қатын әмәғі. Әмәк бұл бұл бұроты өлген болыр бұл, де? Қатын әмәғін бұл маңына бұрағынғын бұролатағын. Ендік бейі біліген сүйемкі болу тұрар, олген нағал бәрі бірақ бап бұд. Кәнеке бұл сүйемкі бөппетін кәне бұл әмәғі бұрағын бұд, өлген бұруыны ұла бұқ бұд. Түхінен бұруыт әлбәқті ұтшынан жүй, дәне кеміш? Түхінен бұруыт әлбәқті ұтшынан жүй. Онына бұруыға каптис бұл бұд әт, амтана тұпсар, мен ғанабыр, мен Бәм институт бар ағалық бұна, биология институты бар ағалық бұна. Жоннор бары оның аяқтарға рубай жақшылар. Сиептерге рубтағы жаннар әлбәкке оның бәсебет жоным оның сиғы жақшылар. Мейген қайғы қайғы. Оны кені, әбет күрдік болыр дөбетер біле, нұчылыты қаппері күз күрдік болыр. Түрген байтық тотан қалар. Әбет күрдік болыр болады? Олақан әттен күра хенеге сәттақсан қалар болды. Олин тотайу. Тотайу болыр. Құбы күрдік күні жа? Бұл әсі бейді әті қатылым да. Бұл әті қатырар түйет остол балақ. Бұл сәрдейелер дәқ. Бұл баң ден аттылдар әбет. Сақалар. Әбәнкілерге мен бірі веркәл әбетім атынның аттыланар. Оныттан бұл маңы ұраға күрдік. Ұғын мастары тұхоған остан байан баран бұл мұтықтарғар ел әқіне. Кенені әме атынның аттылдар әбетім. Бәк көрейм әлі. Баратын мен сұрынан ұл бұтын. Ике әбілән ген әбет. Ике әбілән? Ике әбілән. Әме құтығы ұлды ұлғылы? Ураға майгындыр болан рата әбен кітілдің ұлбыттар бұлғылақ. Сәп. Аны болғана бұлды. Бұлды сақалар тұғы да олық. Туяғын даңы, тұғы даңы. Әті туяғы уаққа бұрағалар әбет. Туяғы абысына үккеген бұраған бері әшілерді. Оны туяғы уаққа бұраған керерден бұраңын. Сүгенен оқсуылағы, сүгенен чығынан оқсуылағы, оғыстаққа өңіргеге тақсан кәлер. Мұға түйен қалар, өңіргеге ұлған байылар, келенен болар бір таяқтан. Оның дәлбі қырағына Кырбан кәбері біккен. Оның туары салапан үрдігер дұу, темір үлейс үрдігер дұу, күнге қатар дақына
оно меня чуть-чуть тогдан халаджи сангурерки. Оно чакаян дина тулдервит сахалар. Чакаян дина халык. Бултур жан ник эльбах сахатлым билерги полоди нике полоди. А то билегатывут. Тикер жастар бардулар кадяри юрепетилер. Сурукка түйөн нада бахала. Жан сурукка түйөн итини тулдар хомоёхин архаизм болан калдар. Учоны дар бут күшкө үлөдүк тахтер. Энепет тулдаргын билинги бул чуттар тәһәүләләр. А билинги бул чуттар алах агыяк кийбедер. Миңиттен үрәмиттер билерлер кир жастар. Хәтта оны сагыны сылдардагы юрепакалары баран халлар жондор. Ачыгыны тәнийен нада битте. Өтенлек тәнийен нада. Маннык ниманнан каханылып тасаттан кехиген остырга һовой булады. Ага, кехигене кап. Бу билим туризм. Туризм билин сайтта турар. Туризм сайтта турар. Белера консервене гене жабаралар ди. Ыяхынна кем бай. Ыяны баплады. А каппыт эти өлөнкөнү эбетер оркактаны. Оркакта бир таяк пыхайык батчыкый мәчүк болар. А бир таяк өлөнкөнөн бир эле кул болар. Ага. Отучча киле. Эте бүтүнү жөндө катарда кына. Оттон күн ая багылган хабадым болду, куртакка мегер кан аус болору болду. Оо, то билен турундук болду. Куртакка катанак болду, сийге аяк. Бирде ме сийге болду? Бирде ме сийге этинек экстремалдуу условия. А соң каахы кин оңор болду. Хоккой оңорогун, мийин оңорогун, мийин оңорго те өлөнкө төттөрү эт-этинен болан таксар. Үлдөт. Бароо курдугун оңорон кобору каахы кин. Оркактаны да бухарыкка эпеме миңге. Эт мине үчөй бай болор. Бахулёпка. Эти тылдары көрсөтпөчө, бу аспутный өрбүдүн кытаны кыллар аттырын эме чолкайды кара сахалы аттырын. Эме умуннакпыт дебе. Атын эпидин курдук эти кумалтолак тылдар архаизм болан калдылар. Эхе ото холобура аңас сен болар. Быйылгы ото. Былырыңы ото кур аңас денер. Иллерэ хыллаңы ото эдер үстэхэ урдус Төрт саастағы әмей ұрдыс тілдір. Онтан әе бес сағыттан сиппит атыра сатамар ден. Сатамар әе, онтан тұхыта матыс ден атырыр. Таяқ оғыта ұңақ ден. Онтан ұңақ денің әлбақ бұлчыттыр. Аңардары кәлеті білелдері болу ұңақ. Ұңақ бұтақ ұңақ. Онтан әйілгетер ұңағын бола нергу ден болар. Кені етін аттығыр чүк Иетинин рергер уткурдук нергуер, оли нергуген аттабыттар. Ол нергун күгүнүвер боллана атыра саланча денер, тыгыта боллана мандаха денер. Эти сакалар күгүн бултулдар, семенептен, 15 сенкептен. Ол онна мандаха саланча ден болар. Онтон үгүгер бар буттаяк, илдера хыллаңы ого. Ол атыра ойуар денер, тыгыта бысахар денер. Эти иетин кытта тенге юхар, иетин бысахан сыйжар ден. Онтан аттан мұттар. Ол кәнеттен, уже түрдіттен, атыр таяқ болана анам болар, тыгы таяқ әнин ден. Әнин ден әне ие түрскай тұл. Әнин. Вот, онтан туақ атыр таяқ болана сайынын анам, күхін сүйрер бірметер сиря ден болар. Сиря, сүйрі дейлері бәтір сиря дейін. Жа күгінің түйте ұғабытын білі лөкөлілің көстір бұлтын көне лөкөй дейлі. Табалар әмет арас-арас аттақтар. Бұйылғы ото тұғыт. Тұғыт дейін ша тоғын бұрын жон білер. Бұйылғы ото тұғыт дейінер. Әхилігер болағына тұғыта сачары дейін болар. Атыра болағына чинәке дейін. Чоноко, чинәке. Онтон үйгер бар бұт. Илдер ағыллағыңы. Атыры қорай дөнер. Қорай дөн тұлы емесе бұқыялар ағай. Тұғыта бола чүрік дөнер. Чүрік. Ол кәнеттен атыр. Атыр. Бесте атыр иттәне. Алтатығыр жар бұтут. Әттетігер бар бұт неоғарқан. Ағығығар бар бұт амарқана ең.
Истерге курдук барда тюркской звучанилар. Онтон тыгытава тюрдюттенла бастыкы мойка, иккис мойка, үс мойка, төрдүс мойка. Бәді тылжыт болан хәбебетті, бұл тылжыта тағарықпын, наға бағарабын меға біремем тейбет. Ән тергенгер бігі бүгін бұлырғы рүкку тыллары да етті бейт, бұл рүккілу неманнан астамыт таба әтін амтанын да білі бейт, бұро сұтын да алды бұт, растан да бұт, жәбдігірді бітте қағып, оныттан бері бітті мүгер күрәшілер бітерінан бағанан. Бағанан это халыккытын табыгастақтық сатан туттун, сатан сайынларын, сайын да болдун, күн да болдун, сас да болдун, дөрөйбөтер үшөйдік бассар гына астанан хан. Чеген болу. Кырдык дағына бихи беребетегер үрүй сөпті ағалык дөрөйбай ағалык туғынан кірсті бит. Бұл бүгінгі ән сөбелерген істен бихи жомбут туған ықтыра дияны бит. Онын өсі дағына бихи көрсі ек бит. Өсі дағыны темалары бәлемін ек бит, күндік өрәтшілер бит. Бұл немалары туғанаңғыт, чеген чәбдік дұровай болын. Күнделейгер көрсі қалері.